Isaiah chapter 60. Arise, shine, for your light has come. The glory of the Lord has shone upon you. For behold, darkness shall cover the earth, and intense darkness blankets the kingdoms, and upon you the Lord shall shine. His glory shall appear over you, and nations shall go by your light, and kings by the brilliance of your shine. בשעת מען געפינט זיך אין א מלכות חסד, אין א מדינה וואס א איד קען זיך פירן אין אידישקייט אין טאג טעגליכן לעבן און קיינער שטערט אים ניט, ואדרבה ער איז אים נאך מסייע, האט ער אין זיך דעם תפקיד אויף אויפטאן צווישן אידן אין אן אופן פון הולך ומוסיף ואור, זיך ניט באגנוגענען דערמיט וואס נעשה צדיק גמור, וואס ער פירט זיך ווי א צדיק גמור און איז א צדיק גמור, האט ער אויף זיך דעם תפקיד ער זאל האבן, ווי געזאגט אין הלכות תלמוד תורה, אז א חכם איז מחויב מלמד תורה זיין כל אחד ואחד מישראל צו וועלכן ער קען נאר דערגרייכן. ועל דרך זה אויכעט פארשטאנדיק בנוגע צו הפצת היהדות התורה ומצוותיה בכלל, על דרך זה אויכעט בנוגע צו די פרטי תורה, אז מען דארף זיך מתעסק זיין בישובו של עולם, אז זאל זיין לא לתוהו בראה אלא לשבת יצרה, וואס דאס איז דאך אויכעט כולל די שבעים אומות, איז דאך דער דין און די מצוה ווי גערעדט מערערע מאל, אז א איד דארף טון כל התלוי בו אז זאל זיין דער קיום פון די אלע מצוות וואס זיינען פארבונדן מיט ישובו של עולם מיט לשבת יצרה, וואס זיי ווערן אלע נכלל אין די שבעה אין די זיבן סוגים כלליים פון די שבע מצוות בני נח מיט אלע זייערע סעיפים. און מיט דער הדגשה אז דאס איז ניט א זאך וואס ס'דארף זיין פריער נשמע און דערנאך נעשה, פריער וועט ער דאס פארשטיין מיט זיין שכל, דער בן נח, און דערנאך וועט ער מקיים זיין דעם לא תגנוב ולא תגזול וכיוצא בזה, זאגט מען אז ער דארף דאס מקיים זיין פונקט אזוי ווי אידן זענען מקיים די איבעריגע מצוות, תרי"ג מצוות, בהקדמת נעשה לנשמע, אזוי איז אויכעט א בן נח דארף מקיים זיין, דערפאר וואס אזוי האט דער אייבערשטער איבערגעגעבן דורך משה, און דערנאך מורשה קהילת יעקב, אז יעדער איד האט די שליחות עד מקום שידו מגעת, פארשפרייטן און איינווירקן ארום זיך אז זאל זיין דער לשבת יצרה, מיט דער הדגשה אז דאס איז אנגעזאגט געווארן פון בורא עולם ומנהיגו, וואס ער איז דער איינציגער וואס ווייסט בשלימותו וואס איז דער אמת'ער טוב פאר יעדער מענטשן און פאר אלע מענטשן ובכל עניניהם, און האט זיי ניט געלאזט בלאנזשען אין דער פינסטערניש, האט ער געגעבן תורה אור, א ליכטיגע תורה, און האט אין איר אנגעוויזן די אלע מצוות און די הוראות, כולל אויכעט די שבע מצוות פון לשבת יצרה, ביז וואנעט אז אויף יעדער פרט פון א הנהגה פון א בן נח קען מען געפינען א הלכה ברורה וויאזוי ער דארף זיך פירן ביי א מעמד ומצב מסוים, ביז וואנעט ווי תורה פסק'נט אפ א דינא דמלכותא דינא, ווען דאס האנדלט זיך וועגן א מלכותא פון אומות העולם, גיט מען דאס א תוקף פון א דין אין שלחן ערוך, אז דאס איז דינא דמלכותא, ווערט דאס א דין אין שלחן ערוך. וויבאלד אז דאס רירט ניט אן און חס ושלום דאס שטערט ניט צו לימוד התורה וקיום מצוותיה, נאר אדרבה דאס איז נאך מסייע בזה, וויבאלד אז מ'איז מוסיף אין דעם מנוחה בעולם און שלום בעולם, והתפללו על שלום העיר כי בשלום אהלכם שלום, קומט דאס צו אין כל העולם כולו, איז דאס אויכעט נכלל אין זיין שליחות, ובפרט אויף טאן אין דעם אויכעט בהקדמת נעשה לנשמע בנוגע צו זיך אליין, און אין דערויף און בנוגע צו די אויף וועלכע מ'קען משפיע זיין דורך באווייזן א לעבעדיגן ביישפיל, צוזאמען מיט דברים היוצאים מן הלב, דיבור, אין אזא מין אופן וואס דעמאלט איז נכנסים אל הלב ופועלים פעולתם, און אט דעמאלט ווערט פארגרעסערט דער ענין פון צדק ויושר בעולם כולו, וואס דאס ברענגט אויכעט אראפ דעם אמת'ן שלום בעולם, און דעם שלום א ענין פון שלום של קיימא, וואס דאס ווערט זיך אויכעט ווי געזאגט בנוגע צו דעם ערשטן גלות וואו אידן זענען געווען אין ארץ מצרים, וואס דאס איז געווען דער גלות אין ארץ מצרים. אז נאך זייענדיג דארטן במושבותם איז געווען לכל בני ישראל היה אור, זענען זיי געשטאנען אין א ליכטיגקייט, די ליכטיגקייט וואס האט זיי אנגעוויזן משה רבינו דער נשיא פון יענעם דור דער רעיא מהימנא באותו הדור, ועל דרך זה ווי נשיאי ישראל ווייזן אן יעדער אידן און אלע אידן כל נשיא בדורו ביז נשיא דורנו דער בעל ההילולא, וואס דאס איז געווען דער סימן און דאס האט געמאכט די ויהי בשלח פרעה את העם, ווי די פרשה פון היינטיגע וואך, אז פרעה העלפט ארויס אידן אז זיי זאלן גיין צו הר סיני מקבל זיין תורה, ולאחרי זה תעבדון את האלקים על ההר הזה. ולאחרי זה והבאתי אתכם אל ארץ וואס זי מורשה לבני ישראל, וואס על דרך זה איז בכל גלות וגלות, כולל ובמיוחד צו דעם גלות האחרון, וואס די גאולה פון דעם גלות איז דאך א גאולה שאין אחריה גלות, א גאולה אמיתית, אז נאך אין די לעצטע טעג פון גלות געפינען זיך דיק אין א משטר אין א מעמד ומצב וואס מען קען זיין אור במושבותם פירן זיך לויט תורה אור און לויט נר מצוה מיטן גאנצן פארנעם און מיט די גאנצע שטארקייט און מיט די גאנצע לעבעדיגקייט האט מען נאך זייענדיג אין גלות אור במושבותם, און מען גרייט זיך צו די גאולה האמיתית והשלימה על ידי משיח צדקינו, וואס דעמאלט וועט זיך אויכעט זיין אהפוך אל כל העמים כולם שפה ברורה, אז מ'האט צוגעגרייט די פעלקער נאך אין זמן הגלות, אז זיי זאלן אויכעט טון כל התלוי בם לעבדו כולם שכם אחד, זיין בביאת משיח צדקינו בשלימותו, און מען גרייט צו אז מען זאל זיך דערצו צוגרייטן אין אן אופן המתאים.